rire rohechakuaa mba'eguasuhápe ñe'ẽ guarani opaite kuaapy atýpe g̃uarã. Upéicha rupi roñemboja karai David Galeano Oliveira rendápe ha rojerure chupe orepytyvõmi hag̃ua tembiapo rombosako'ívape. Upévare, ñepyrũrãitévo ambohasase karai David Galeano ohechakuaa porã haguére ore rembiapo ha he'i haguére reieténte ombohasataha ñandéve ikuaapy ñe'ẽ guarani rehegua. Néi, ko'ág̃a amoñe'ẽsemi mbykymi karai David Galeano Olivera rembiasakue. En el año 1985 fundó el Ateneo de la Lengua y Cultura Guaraní. Actualmente es presidente del Comité Ejecutivo, director general y docente de la mencionada Casa de Estudios. Es licenciado en Lengua Guaraní por la UNA, licenciado en Antropología Cultural Guaraní y Paraguaya por Ateneo, especialista en Metodología de la Investigación Aplicada por la UNA, posgraduado en Didáctica Universitaria por la UNA, doctor en Lengua Guaraní por Ateneo, es profesor titular de la UNA y enseña en la Facultad de Filosofía, en la Facultad de Ciencias Exactas y Naturales, en la Facultad Politécnica, en la Facultad de Enfermería y en la Facultad de Ciencias Económicas. Es miembro de la Academia de Lengua Guaraní. Es escritor bilingüe. Tiene 18 libros publicados sobre lengua y cultura guaraní. Es columnista de Lengua y Cultura Guaraní de Ciencia del Sur. Conductor del programa Guaraní Ñane Ñe'ẽ en Radio Libre. Es traductor público y es uno de los creadores de Wikipedia en guaraní. Ha hetave mba'e ipuku hembiasakue hína ko karai ha katuínte pe peikuaasevérõ chugui peikekuaa internet-pe ikatu hag̃uáicha jaikuaa mba'épa ha mávapa hína ko karai. Ñañepyrũ mboyve ambohasase el micrófono Luis Alberto Roa, que es decano ko ñande facultad-pe ikatu hag̃uáicha upeie oñepyrũ karai David Galeano Oliveira. Permiso, señor decano, su micrófono. Bueno. Mbo'ehára Guido Espinosa, mbo'ehára doctor David Galeano Olivera, en nombre de la Facultad de Ciencias Sociales y Políticas, rovy'a, ha ikatu haguére ñagenera ko'ã espacio ikatu hag̃uáicha javalora la ñane avañe'ẽ guarani, péa la ome'ẽva ñande peteĩ distinción en todo el mundo allá. Ñañediferencia enterovéagui la ñane ñe'ẽ guarani ha'e. Ha upéva nunca ndajadescuidai'arã ha jaipurúva siempre con mucho orgullo en todas partes. Asaludasemi ahí alumno-kuéra, enterovéape, compañero de trabajo-kuéra oparticipáva hína ápe, iporã ko ñembyaty jajapóva ikatu hag̃uáicha ñanemandu'ami la ñane idioma ha javalorami hag̃ua la ñane idioma guarani en su real medida. Entonces, como decano de la Facultad de Ciencias Sociales y Políticas, mi apreciado doctor David Galeano, le doy la más cordial bienvenida y agradezco de corazón su buena predisposición para compartir este momento, este espacio académico con todos los alumnos de la facultad. Así es que ko'ág̃a ñañepyrũta. ñahendumi ikatu hag̃uáicha heta mba'e oike ore apytu'ũme aĩ ore ndoikuaáiva a partir del conocimiento que usted tiene a través de muchos estudios y por supuesto la experiencia que tiene mucho que ver. Así es que les dejo y agradecerles de vuelta por la oportunidad y que aprovechemos este momento tan importante que, en el cual vamos a entender del valor del idioma guaraní, inclusive o sea, que en el tiempo, ¿verdad? En todas las intervenciones y en las acciones que tuvimos que ver, que el guaraní fue un arma importantísimo para el paraguayo para defenderse inclusive en muchos escenarios. Así que allá pende cargo, che aguyje enterovetéa. Aguyje karai myakãhára Facultad de Ciencias Sociales y Políticas pegua, péina ñambopuku mboyve ajépa ambohasántema karai Davídpe oñepyrũ hag̃ua. Néi, aguyje mbo'ehára Aguillo, emaitei horyvéva karai motenondehárape, Luis Rodas, opavavete mbo'eharakuéra peiméva ko'ápe, temimbo'ekuéra, avyaiterei ningo che ko árape ikatu rehe ñañombyaty ko tembipuru rupive ha ñañomongetami pe ñane ñe'ẽ guarani rehe. Ikuaaháichango kóva peteĩ arapokõindy, arapokõindy semana, ndetuichapa jepéva, guarani rayhuharakuérape g̃uarã, tavarandu rayhuharakuérape g̃uarã. Kuehénte opa henda rupi ojehecharamo oñemomba'eguasu pe tavarandu, táva, pueblo, arandu, sabiduría, ha pe ambue ñe'ẽme, inglés ñe'ẽme ja'éva folklore. Ha'e ko'ã ambuéramo katu 25 de agosto guarani ñe'ẽ ára. Ha upe riremínte oĩ avei hína 27 de agosto Día Nacional de la Guarania. Mbohapy mba'e ojoaju ko jasy poapýpe, jasy poapy agosto. Ha upéva ningo ore rombohéra voi chupe jasy poapy guarani ñe'ẽ jasy, agosto mes del idioma guarani. Ha neĩ roñomongeta mbo'ehára Guido-ndi ha rohecha mba'épa pe ikatúva peichahágui jaipuru ko pyharépe ñañomongeta hag̃ua. Che amoñepyrũ'imíta ha upéi katu oĩramo pende apytépe omba'eporanduséva, he'iséva hemiandu, ñañohendupa hag̃ua ko pyharépe. Upéicharamo, mba'eichaitépa oĩ hína pe guarani puru mbo'ehaovusukuérape, mbo'ehaovusu universidad, ha mba'épepa ikatúta oipytyvõ temimbo'ekuérape oñemoarandúva mbo'ehaovusukuérape, y cuál sería la utilidad, el valor del guaraní en la carrera que cada uno de ustedes está cursando, particularmente en esta Facultad de Ciencias Sociales y Políticas de la Universidad Nacional de Caaguazú. Ha ñandéngo ñepyrũrãme jaikuaa va'erã ko ñane retãme hetaveha guarani oñe'ẽva, ko'ag̃aite peve hetaiteve guarani oñe'ẽva ha sa'ive castellano añónte oipurúva. Ha oĩ avei pe mbytépe ajépa oipurúva mokõive ñe'ẽ. Oikóngo peteĩ jepapa guasu. Ha pe jepapa guasu ha'évo peẽme pe ojapókuri Dirección General de Estadística, Encuestas y Censos ko ñane retãmegua. Ha osẽ hikuái oporandu mba'e ñe'ẽpa oipuru ñande rapichakuéra. Ha 38,6%, aimetete 40%, ha péva heta hína, Importante pejesareko porã pévare, 40% haimete he'i guaranímente oñe'ẽha. Ha péva ñande ikatu peichahágui ñaha'ãimi mboýpa pe 40%, ocho millones ñaime ko ñane retãme ko'ag̃aitéramo. Ha ocho por cuatro, 32, tres millones doscientos mil paraguayo he'i oipuruha guarani añónte térã oipuruveha guarani. Pe iñomongetápe, hekovépe, hogaygua ndive, tapichakuéra ndive. Ha pe ári jajuhúta 30% rasami oñe'ẽva mokõivévape. Ág̃a umi apytépe oĩ peteĩ mba'e tekotevẽva jahechakuaa. Heta oĩ ko'ág̃a iñe'ẽkõiva, he'iseína oñe'ẽva guarani ha castellano, castellano ha guarani, ha heta oĩ umi apytépe oñe'ẽraẽva'ekue guaraníme ha upéi ae oikuaáva castellano. Umi apytépe aime che, ha aikuaa ko'ápe oĩha pende apytépe aipychagua. Che che rógape che rembireko avei ha'e Pirieguigua, ha ha'e heñói ha okakuaa pe imitã aja guaranínte ha'e ohendu. Ha che peichaite avei. Ha upéi ae aikuaa che castellano. Ha péa iporã peichave jaikuaami pe ñe'ẽkuaasy, ha'éngo pe lingũística ja'éva España ñe'ẽme. Péapengo oĩ he'íva pe ñe'ẽ ypy, la lengua materna, péa tuicha mba'eha. Péa ndoje'ói pe ñane apytu'ũgui, péa ndoje'ói pe ñandehegui. Ha hatã pe ñande pype hína. Ha jepémo ñañe'ẽ castellano-pe sapy'apy'a osẽ sapy'a pe guarani. Pe castellano-pe voi oĩ heta sapy'ánte he'íva oñe'ẽha castellano-pe ha ndohechakuaái ombojoparaha pe castellano, ombojopara porã castellano. Ha ñande ápe Paraguáipe oĩ he'íva noñe'ẽiha guarani oñe'ẽha joparápente ha chérõ g̃uarã ja'e porãtaramo oĩ hetaiteve avei noñe'ẽiva castellano ha ombojopara porã pe castellano, castellano joparánte avei ojeikuaa. Ha che ha'e umívape ndépio nderehechakuaái pe castellano-pe reñe'ẽ jave remoingeha guarani ha'e. Ha ja'évo ñande castellano-pe, pe castellano ñande jaipurúvape, ndaha'éiramo ko'ápe mbo'ehao, pe mbo'eharakuérandi jajapo jave tembiaporã, pépe ñañangareko, opavavéango ñañangareko pe castellano osẽ porã hag̃ua ñandéve. Ág̃a pe jaikohárupi, pérupi, pérupinte jaipuru pe castellano jopara. Upéva ndaha'éi guarani añónte ojopara, castellano ojopara. Como ja'e ñande venina, andátena, decílena, ha pena oĩ ipahápe ndaha'éi castellano, péva guarani. Ha ñande ja'e jave ejúna, eréna, ejapóna, pena, guarani. Oĩháicha na, oĩ avei, oĩ avei ke, ejúke, eréke, ejapóke ja'e guarani ha péva castellano-pe ja'e ñande veníke, decíleke, traéleke, ha peke, guarani. Ha mba'épe oiko peteĩ jopara. Ha ikatu voi sapy'ánte umi mokõi ñamoĩ peteĩme ha ja'e kena, decirle kena a tu mamá, llamarle kena a tu hermano, ha pe kena ngo ndaha'éi castellano. Ha mba'éicha péa héra? Péa héra jopara. Joparánte avei. Ha péango pe ñane retãme noñembo'e porãi haguére, noñembo'e porãi castellano ha guarani, ñande jaiko ñambojopara. Pe castellano añóntengo oñembo'e ha guarani nahániri. Ha hetaiteve oĩ guarani moñe'ẽva sapy'apy'a oipurúva pe castellano ha peichahápe avei ombojoparáva. Hi'ãite va'erãngo og̃uahẽ peteĩ ára jaipuru porãha pe mokõive añe'ẽ. Che ko'ápe añe'ẽ porãta peẽme guaraníme ha ahasávo castellano-pe aipuru porãta pe castellano. Ha mba'éicha rupi pe che ajapokuaa ha che añeha'ãgui, che chejehegui añeha'ã hína. Ha oĩramo pende apytépe oñe'ẽ porãséva, oñe'ẽkuaaséva mokõivévape, jajapónte va'erã péva pe tembiapo vai, ñañeha'ãmína, jaipuru porã, jaipuru hendapete mokõivéva ñe'ẽ. Natekotevẽi oiko ñandehegui mbo'ehára guaraníme pearã. Opa aretéango ikatu ñañe'ẽ mokõivéva ñe'ẽ hekopete. Ha péva ha'e peẽme hína, oĩ ke, oĩ na, oĩ kena, umíva oike meme castellano, oĩ piko, ja'éramo piko, ja'evéngo pio, ke pio kere hína, he'i nde oporandúva sapy'ánte, ke pio kere hína vo, he'ipa voíngo vos, vónte he'i ñande rapicha, heta oĩ péicha oñe'ẽva. Ha pe vo opyta jey ñandéve ja'e hag̃ua vópa, vópa le dijiste, vópa le llevaste. Ha péva jeko castellano hína. Ndaha'éingo, péva he'i jopara, jopara castellano. Ha ndaja'éiramo piko, ja'e niko avei, ha ja'e nio avei, ha ja'e ko avei. Heta oĩ ñande apytépe he'i, joko no sabía, no sabía lo, he'ínte. He'i voíngo luego avei, he'ínte lo. Yo nio no sabía lo. Ha pe oĩva hovái he'i nde ijotaén. Ijotaén ivolo. Péva pe castellano heta oĩ peichahápe ogueroviáva oñe'ẽ porãha. ñañe'ẽ vaíma avei. Ha mba'éicha rupi péva ha noñembo'éi porã rehe mokõive añe'ẽ. Ja'e avei py'ỹi ñandu tapépe pe jaikohápe mitãmimi, mitãrusu, kakuaáva, de gua'u noma, de gua'u, ndaha'éi voi nomás, de gua'u noma ja'e ñande, de gua'u nomáko que dije he'i, de gua'u. Ha gua'úngo guarani, ndaha'éi castellano, ha'e jopara avei. Ha upéva añepyrũvo ha'étama voi peẽme hína, oñeporandúramo peẽme mba'épa ñañe'ẽ Paraguáipe ha ja'e arã castellano ha guarani. Mokõivévango jaikuaa, ahechakáta peẽme mba'éicha rupi ha'e peẽme ñañe'ẽha mokõivéva. Mokõivévango ojoavy ha umi mba'e ñande jarekopaite ñane akãme. Pe sapy'ánte ndajarekóivango umi ñe'ẽnte, ndajaikuaái sapy'ánte mba'éichapa ñamoĩnte peteĩ mba'e, ndajaikuaái mba'éichapa ja'éta internet ha pépe ojopara, ha ndajaikuaái mba'éichapa ja'éta pandemia, ha ñañeime ko'ág̃a peteĩ pandemia-pe, ha pépe mba'e oiko peteĩ jopara. Ág̃a jaikuaáramo mba'éichapa ja'e, ja'epaitéta guaraníme. Ha pe moõ oĩ hína pe mba'e guasu, ha mba'éicha, mba'érepa ha'e peẽme ja'e hag̃ua, oñeporandúvo ñande ñañe'ẽha guarani ha castellano-pe, pe jaikuaágui, ñañe'ẽkuaágui mokõivéva. Ha ahechakáta peẽme moõpa oĩ pe joavy. Ha ñandéve g̃uarã ndaha'éi mba'evete hína. Ñande ápe ñandeatýva hína peẽngo Temimbo'e pende katupyrýmava pemohu'ã potaitémava hína pe pene ñemoarandu. Ha peẽme g̃uarã ndahasýi pe ñe'ẽ castellano, guarani ha peichahágui pe ñe'ẽ inglés, alemán, francés, ambue ñe'ẽ. Guaranímengo ñande jaguereko peteĩ hendáichante ja'ekuaa castellano ja'éva adjetivos, guaraníme ja'e chupe teroja. Che guaraníme ha'éramo porã, porãmante ikatu ha'e. Ha castellano-pe katu péa irundy hendáicha ikatu ja'e, cuatro forma. Che ha'éta lindo, linda, lindos, lindas. Ha guaranímengo porã. Ha guaranímengo ndaipóri porã, porõ, porãs, porõs, ajéva. Ha ñande jaikuaa porã péa, che añe'ẽ jave guaranímengo ha'éta pe karai porã, amo kuñakarai porã, pe mitã'i porã, umi mitãkuña'i porã. Che añe'ẽ porã ha peẽ peñe'ẽ porã avei. Ha castellano-pe ahasávo ha'éta ese señor lindo, esa señora linda, esos señores lindos, esas señoras lindas. Ha mba'éicha rupi? Ha che aikuaágui, castellano-pe péicha aipuruva'erãha ha guaraníme péicha. Ha castellano-pe irundy Hendáicha ikatu ja'e, ja'éta alto, alta, altos, altas, lindo, linda, lindos, lindas, feo, fea, feos, feas. Ha péicha, ajéva. Ha guaraníme katu umía, umi ha'ékue peẽme, alto, yvate. Ha'e haguéicha peẽme ndaipóri yvate, yvata, yvatos, yvatas. Lindo, linda, porã. Ha feo, fea, vai. Vai vaínte ja'e. Ha pépe ñande pe jaikuaa, ñande paraguayo jaikuaa mba'éicha ñañe'ẽ va'erã. Peteĩme oĩ peteĩmínte ha castellano-pe oĩ irundy. Ha mba'e oĩve hína? Oĩ avei pe ja'e guaraníme mosusũ ha castellano-pe ja'e conjugación. Ha oiméramo peichahágui ndapehechakuaái ko pyharépe pehechakuaáta. Guaranímengo pe okakuaáva guaraníme, mitãra'y guive okakuaa oho peve pe mbo'ehaópe, oho peve escuela-pe, pe iñakã oñemomýi, oñemongu'e guaraníme. Ha péicha jave, guaranímengo ñande jajapo jave pe conjugación, pe ñemosusũ, tenondépe ñamoambue. Che ha'éta peẽme a ha upéi guata, re ha upéi guata, o ha upéi guata. Ja ha upéi guata, ojoajuarã, aguata, reguata, oguata, jaguata. Ha opavavete jaikuaa mba'éichapa jajaporã pe conjugación castellano-pe. Che castellano-pe ha'éta camin ha ipahápe iñambue, camin o, camin as, camin a, camin amos, camino, caminas, camina, caminamos. Ha guaraníme katu tenonde gotyo. Tenondépe, aguata, reguata, oguata, jaguata. Ha péva mba'éicha ñande jaikuaa. Oĩpa pende apytépe he'íta che, na, che ahárõ guare mbo'ehaópe pépe ae aikuaa mba'éicha ñañe'ẽ'arã guaraníme ha pépe aikuaa mba'éicha ñañe'ẽ'arã castellano. Nahániri, Ñandévo ñane mitã'ígui jaipurúva mokõivéva ha jaikuaa porã. Che aporandúramo peẽme mba'épa he'ise mombyry guive, peẽ pejéta che peteĩ tesapirĩme péicha desde lejos. Ha mba'ére pejéta che desde lejos? Peikuaágui péicha ja'eva'erãha castellano-pe. Ág̃a che aipota pejesareko porã, che ha'e jeýta, mombyry guive. Aporandúramo peẽme mba'épa mombyry pejéta che lejos. Ha aporandúramo peẽme mba'épa guive pejéta che desde. Desde lejos. Péa castellano upéicha ja'e, ág̃a guaraníme ñaje'e, ñañe'ẽvo ja'e lejos desde, mombyry guive. Ha mba'ére ñande ñañe'ẽvo castellano-pe ndaja'éi lejos desde. Ha ojepukapáta ñanderehe, ajéva. Ñande jaikuaa porã castellano-pe ja'eva'erãha desde lejos, ha opavavéngo ja'e desde lejos. Jaha'ỹ rehe ñañemoarandu mbo'ehaópe, escuela-pe. Ja ñande jaikuaápe jaikoha rupi ñande rógape, ñande sy, ñande ru umíva ñahendúvontema chupekuéra oike pe ñane apytu'ũme ha jaikuaa. Péango peteĩ mba'e avareguasu ndohechakuaáiva, Eva. Guarani iñambueha castellano-gui ha mokõivévape ñande ñandekatupyry. Upévarengo ha'ékuri peẽme pe sapy'ánte ndajarekóiva pe ñe'ẽ, falta de vocabulario ja'e chupe. Péante pe ndajarekóiva. Ha mokõive ñe'ẽme, ndaha'éi, ndaha'éi guaraníme año pe ndajarekóiva. Castellano-pe avei heta jey ndajaikuaái ha peichahápe ñamoinge pe guarani. Ha peteĩ mba'e ohechaka porã ñande pévape mba'éiko umi ñe'ẽnga. Umi ñe'ẽngápe ñambojopara porã. Oĩ peteĩ he'íva de arriero jurumeme cacerola. Ha cacerola castellano-pe, ajéva. Ha pe oĩva henondépe nde arriero jurumeme. Péva guaraníme paite. Oimeraẽva pende apytépe ohendúva péva hesakãta chupe. Ha pe cacerola avei jaikuaágui. Ág̃a ndajaikuaáinte mba'éichapa ja'érã guaraníme. Térã oĩ ambue he'íva nde arriero ajuraky'a cocina horcón-pe. Upémo ko'ág̃a ndajahechavéima pe cocina okaháre oĩva, ajépa. Ha pépe ymave pe yvyra oñemohenda ha ipotĩ asy, ha upéi pe tatapỹi rapykuerépema ajépa oñepyrũ hũmba. Ha pe hũmba ajépa opyta péicha iky'a. Ha péango pe oñembojojáva. Ha guaraníme upéicha oñembohasa ja'e rangue horcón, ja'e horcón. Arriero ajúra jare cocina horcón. Ha umípe ñande jahecháta pe ha'éva peẽme, ñambojopara ndajaikuaáiguinte mba'éichapa ja'éta guaraníme térãpa mba'éicha ja'éta castellano. Ág̃a pe pe ñe'ẽjoaju ñande jajapokuaa, guaranietépe ha castellanoitépe. Pe ndajaikuaáiva hína sapy'ánte pe ñe'ẽnte, ñe'ẽnte pe sapy'ánte ndajaikuaapáiva térã ndajaikuaa porãmbáiva. Che ha'éramo peẽme pehechakuaa hag̃ua mba'éicha ojoavy hína. Che ha'éramo peẽme guaraníme, pe castellano-pe, aipota peẽ pembohasáva guaraníme, pe pépe peimehápe. Hi'ãmente pejapomi kóva ko ajerura peẽme. Che ajeruréramo peẽme pembohasa hag̃ua guaraníme el hijo de Carlos. Mba'éichapa ja'éta pe guaraníme? Ja'éta Carlos ra'y. Che ha'éramo peẽme el hijo de Carlos salió. Ha peẽ pejéta che Kalo ra'y osẽ. Ndajavýi aja. Peichaite. Ha aipotánte ko'ág̃a pejesareko castellano-pengo che ha'e raẽ el hijo de Carlos. Ipahápe oĩ Carlos. Ha guaraníme katu tenondépe oĩ Kalo. Kalo ha upéi ra'y. Avave nde'íri ra'y Kalo osẽ. Ra'y Kalo osẽ. Ñamboguapýtarõ pe castellano-re. Pe castellano-pengo he'i el hijo de Carlos. Avave ndaipóri, ndaipóri ñande apytépe he'íva ra'y Kalo osẽ sapy'aitemi. Nahániri, opavavévango ja'e Kalo ra'y. Ha che ha'éramo la hija de Carlos, peẽ ápe peguerekóma hína Kalo rajy. Ha che ha'éramo la casa de Carlos, ápe peẽ peikuaáma guaraníme ja'etaha Kalo róga. Ndaja'éi róga Kalo. Kalo róga. Ha péicha ikatu ambohetave ahávo peẽme, ojoavyha ojoavy, ág̃a ñande jaikuaapaite péva. Ha péva pe mba'éngo pe ñambohérava bilingũismo, umi mokõi ñe'ẽ jaipurukuaávo. Ha péa ñande jaguereko paraguayoháicha, ko'ápe ñande jaipuru mokõivéva. Che ikatu ko'ápe ajere ha ha'e peteĩ che rapichápe, Mba'etekópe orejúta pe ko'ẽrõ, ha ápe ajere jey sapy'aitépe ha che, Fulano, tráeme por la hoja que te pedí. Ápe castellano ajere, Ejumína ko'ẽrõ ñañomongeta. Tráeme por el papel que te pedí. Peteĩ tesapirĩme jahasa peteĩ ñe'ẽgui ambuépe, ha mokõive ñe'ẽ ojoavy. Aipota ko'ág̃a peñepy'amongeta, para pensar, ko ha'étava peẽme hína. Mba'éicha ja'e guaraníme su cabeza, su cabeza o la cabeza de él o de ella. Ha ja'e iñakã, iñakã, ajéva. Castellano-pe che ha'e su cabeza, ha guaraníme ha'e iñakã. Pe guaraníme ñamoĩ henondépe i'ẽme ha upéi akã, akã cabeza. Ha che ha'éramo peẽme su ropa, su jey hína, su cabeza ha upéi su ropa. Guaraníme mba'éicha ja'éta? Ijao, ijao. Ndaha'evéima i'eñe, iñakã kuri upe mboyve ha ko'ág̃a ijao, ije ha upéi ao. Ao hína pe ropa. Ha mba'éicha ñande péva jaikuaa? Avei ñahendu hague ñande rógape, ñañomongeta hague ñande rukuéra, ñande sy umíandi. Ndaha'éi katuete pe jaha haguére mbo'ehaópe ha pépe ae jaikuaa. Ñande upéva jaikuaa are guive. Ha ha'evéta peẽme, mba'éicha ja'éta castellano-pe su, su hína, súnte voípe oĩva. Guaraníme mokõima hína, i, i ñ ha i j, ije. Ha upéi ha'éramo peẽme su ojo, su ojo. Ha pe ja'e hesa, hesa. Ha mba'e ñamoĩ pépe henondépe peteĩ H, peteĩ G, péicha héra guaraníme, G. Ndaha'evéima i J, ndaha'evéima i Ñ, ko'ág̃a peteĩ G, peteĩ H castellano pegua. Mba'éichapa jaikuaa? Ha ápe jakakuaa haguére, ñañe'ẽ haguére guaraníme ñane mitã guive. Ha umíva piko oĩ kuatiápe, ojehaíva peme oĩmbaiténgo. Che ambo'éta jave peteĩ pytagua, peteĩ ou ambue tetãgui, umíandi che aipuru ko'ã mba'e. Ha pépe ichupekuéra ijetu'u, ndaha'éi péicha péicha omoinge iñakãme umi mba'e. Ñandéve g̃uarã ndahasýi. Ame'ẽvéta peẽme peteĩ, ha'éma peẽme, su ropa, ijao, su cabeza, iñakã, su ojo, hesa. Ha ko'ág̃a ha'éta peẽme su patio, su patio. Mba'éicha ja'éta? Ikorapy. Ikorapy. Máva pe ñe'ẽ pépe? Korapy. Ha mba'e ñamoĩ henondépe peteĩ i. Ha pehecháva, I, Ñ, I, J, H ha ko'ág̃a peteĩ i. Guaraníme irundýma. Irundýma jaguereko hína ja'e hag̃ua su. Castellano-pe su meme hína. Su cabeza, su ropa, su ojo, su patio. Ha guaraníme irundy. Ha ipahápe ha'éta peẽme su cabello, su cabello largo, hi'avuku, hi'a, hi'áva. Ja'e, che áva, nde áva, hi'áva, hi'áva. Pépe ndaja'éi ijáva, hi'áva ja'e. Ndaja'éi ijára, ja'e hi'ára, hi'ára mboty, hi'ára. Ndaha'éi ijýva, hi'ýva, hi'ýva para, hi'ýva. Ha umíva péva rehe po hína, cinco formas diferentes de decir su. Ha peikuaa peẽ? Peikuaa. Aikuaa che? Aikuaa. Moõguipa pe aikuaa? Ha pe che rekoha, pe aikoha, pépe ahendu, pépe aipuru, pépe añe'ẽ. Ha péva pe mba'e tekotevẽ ñande jahechakuaa. Pe vyroreimínteko pe ndajaikuaáiva hína, ñe'ẽnteko ndajaikuaái. Ñande ñane apytu'ũme jareko pe guarani ha ñane apytu'ũme jamoingéma pe castellano. Ha ñande katupyry mokõivévape. Ha ñande katupyryvéramo, ñande katupyrýramo mokõi ñe'ẽme, ñande katupyryve oimeraẽva oñe'ẽva peteĩ ñe'ẽme. Che añe'ẽramo castellano año, ha aime ko'ápe ha'e, ¿Qué es esto? Una casa. Casa-nte pe che aikuaáva. ¿Y qué es aquello? Y el patio. Ha patio-nte che aikuaa. Ha peteĩ guarani ha castellano ñe'ẽvape jepe mokõimbaite hína. Che ha'évo casa ha'e he'ítava che óga. Che ha'éramo patio ha'e he'ítava che korapy. Che ha'éramo canto ha'e he'ítava che purahéi. Che ha'éramo camina, che ha'étama guata. El caminar, guata. Ajépa. Umi mba'e niko ñande jaikuaa hetave. Mokõive ñe'ẽmego jaikuaa. Ha péango mba'e, péa mba'e he'ise, ha péa he'ise ñane aranduveha oimeraẽvagui. Tojehechakáinte ko péa ñandéve. Ha péango pe tekotevẽva ko'ápe ñamoñepyrũvo ñamyesakã, ajépa, ojoavyha mokõivéa ha mokõivéa jepémo ojoavy, mokõivéape ñande ikatu ja'e ñane remiandu jajapoháicha jepi. Ha ko'ág̃a péape ambohasaséva peẽme che remiandu, mba'épepa penepytyvõta pe guarani. Ha moõ, moõ peẽ peiko hína ko'ag̃aitéramo. Che añe'ẽ hína temimbo'ekuéra, mbo'eharakuéra, tapichakuéra oikóva Ka'aguasu tuichakue javevépe. Ha peẽ peñemorandúva ja'énte Coronel Oviedo-pe hína ko'ag̃aite, aikuaa hetaveha hína oĩha Universidad Nacional de Ka'aguasu ambue távape. Ág̃a amoĩnte peteĩ techapyrã Oviedo-guápe. Ha mávandi ñañe'ẽta? Ñañe'ẽta piko umi hetaiteve gua'u ñane retãme oñe'ẽva inglés-pe, hetaiteve gua'u ñane retãme oñe'ẽva alemán-pe, oñe'ẽva chino-pe? Mba'épe oñe'ẽ ñande rapichakuéra? Ha guaraníme, ha castellano-pe. Ha guaraníme ñañe'ẽ'arã umi ñande rapichakuéra guarani oñe'ẽvape. Pendeheguíngo oikóta hína tapicha katupyry. Ha pesẽta pemba'apo. Ha peẽ ndikatumo'ãi peje upe rire, Nahániri, che namba'apomo'ãi guarani oñe'ẽvandi. Ha peẽ ndikatumo'ãi pejapo. Peẽ peñe'ẽme'ẽta hína, ñe'ẽme'ẽ, juramento pejapóta ha pejéta oimeraẽvape oikotevẽva penderehe peipytyvõtaha ijáma guive peẽme. Ha péape mba'e hi'ã hesakã porã. Ñande ñaime hína ko mba'asy ruvichápe, pandemia, péape hekáramo he'íta peẽme la más grande de las enfermedades de un proceso de, de, de desarrollado a nivel de la humanidad, una enfermedad que afecta masivamente a la población del mundo, péape pandemia. Ha oñepyrũramo guare, oĩmbaite umi marandukuéra, informaciones, castellano-pe. Ha peteĩ che angirũ, peteĩ karai katupyry, ha'éngo pohãnohára, médico. Ha'e omyakã pe Hospital de Clínica oĩva Universidad Nacional de Asunción-pe ha héra Jorge Yuvi. Che renói ha he'i chéve, Ko'ápengo roike peteĩ apañuãi peteĩ sarambípe, he'i che. Ha'e che chupe, ha mba'épi ojehu? Ha oúva guive Hospital de Clínica-pe ngo oñe'ẽ guaraníme, ha ko'ápe ore roguerekomi oĩmba castellano-pe, he'i che. Ha ndikatúingo omyesakã karaikuéra kuñakaraikuérape mba'épa ko mba'asy, ha mba'éichapa ñañeñangareko'arã, mba'éichapa ñañeñangareko'arã ko coronavirus, ko COVID-gui. Ajerurese nde jahechápa ñambohasami guaraníme umi marandu jaguerekóva castellano-pe. Ha roñepyrũ rojapopaite peteĩ pohãnohára ndive, roñepyrũ roñomongeta ha ha'e he'i chéve mba'éichapa ikatu ja'e tapabocas. Ha péango ikatu ja'e jurumo'ãha he'i chupe. Ha ko'ág̃a ja'e'arã lavado de mano frecuente. Umi frecuente umíango ikatu oĩ ñande apytépe oikuaa meméva hína, oĩ heta ndoikuaáiva mba'épa frecuente. Ha péva ñamoĩta guaraníme jajepohéi meme, jajepohéi py'ỹi, lavado frecuente de mano. Péa. Ha péicha rombohasa roho. Ha upéi che renói ha he'i chéve ko'ág̃a ae roime porãmiéma. Ko'ág̃a ae oĩ tapicha oñeñandu porãvéva. Pe castellano añóme ñamombe'úvo nog̃uahẽi, ñande rapichakuérape nahesakãi. Ko'ág̃a hesakã ñepyrũma. Ha ko'ág̃a ñande jaguereko heta marandu, información, pe coronavirus rehegua. Ha peñemoarandúva ha oikótava pendehegui tekomo'ãhára, tekomo'ã, abogado, tekomo'ãhára, gente del área de la ciencia jurídica, ajéva. Ha peẽ peñemoarandúramo piko peẽ pejéta avei nahániri che nañe'ẽmo'ãi guarani oñe'ẽva ndive, che castellano oñe'ẽvape añónte, umívapente, umía rehente che añangarekóta, umívapente che aipytyvõta. Ha ndikatúi jajapo oúva péape peẽ pehechakuaa va'erã. Ha péango pe ojehu va'ekue ha peẽ peikuaa porãta pe oikóramo guare pe jejuka guasu Kuruguatýpe. Umi tapicha chokokue Kuruguatygua ojerurékuri pe juicio ojejapo hag̃ua chupekuéra guaraníme. Araka'eve avave ndojeruréiva péva ha'ekuéra ojeruremi ha oiko chupekuéra pe juicio guaraníme. Ha tuichaiterei mba'e niko péva. Jaikuaa porãngo umi tekojojahára, umi jueces tekojoja ome'ẽva, ome'ẽva'erã tekojoja, tekojojahára, umívape hasy'imíkuri. Ha jepémo upéicha ha'ekuéra ojepytaso avei ha osẽ he'i jajapo katu guaraníme. Jahechakuaamína chupekuéra oñe'ẽva guaraníme. Ikatúingo jajapo chupekuéra castellano, ha'ekuérango oñe'ẽ guaraníme. Ha peichaite he'íkuri umi tapicha umi chokokue Kuruguatygua. Che añe'ẽ guaraníme, che ndaikuaái castellano, he'i. Ha che aipota ko juicio oiko guaraníme. Ha peichaite ojejapo. Ha umi ami mba'énte ohechaka ñandéve jaipuruhápe guarani. Ndaha'éingo upévape oĩ haguére mbo'ehára ha mbo'eharakuérante ojerurégui, aipo ha'ekuéra ojeruréguinte ñañe'ẽva'erãha guaraníme. Nahániri, opahavéango ojeporu. Ojeporuháicha pe hospital de clínica-pe, ojeporuhaguéicha juicio Kuruguatýpe, oĩ heta tapicha chokokue ñande jaikuaa pende apytépe pipyvõ oĩ itúva, isy omba'apóva kokuépe ko'ag̃aite peve. Ha hendiekuérape ome'ẽ pe ñomongetáva castellano-pe, guaranímengo ñañe'ẽ. Ha upévare peẽ peporandúramo che ma'erãpa ha pearãngo ñañomongeta hag̃ua hendiekuéra. Tuichaiterei mba'e niko pe ñande rapicha oúva ñane rendápe ha ñande rechavovi ku tuichavéramo ñandéve ajépa ñanearanduvégui ha ha'ekuéra ou ha ha'éicha oñepomoĩva ñandéve ha aikotevẽ nderehe. Ha nde reñe'ẽ upépe chéve guarani mare che mba'éichapa karai. Eguapýna ko'ápe, eguapymína sapy'aite. Emombe'úna chéve mba'épa reikotevẽ. Chéngo roipytyvõta ikatúramo. Ja pejapóramo tuichaiterei mba'e hína. Ỹramo katu pe oguapy ko'ápe, Señor, qué quiere? Usted qué servicio jurídico necesita? Se, Umíva mba'e ja'éramo maña porãta ñanderehe ndoikuaamo'ãi mba'e añáva ja'e chupe. Ha péa rehehápengo pe guarani oike pende apytépe, ha hi'ã jahechakuaa ha jahecharamo. Ha pe guarani rupive ñasẽ hag̃ua ñande ha ñamba'apo ko ñane retãme. Péango pe ñanemomýivarã, péango pe ñanemongu'évarã, upearãngo jaikuaava'erã pe guarani ha jahechakuaava'erã oĩha heta tapicha oñe'ẽvéva guaraníme ko ñane retãme. Ha ko'ág̃a ndaha'evéima akãño, ñande jahasa peve Brasil retãme, Mato Grosso, Paraná, Rio Grande, umi pingo heta oĩ tapicha oñe'ẽva guaraníme. Ndaha'éivo ko'ápe ñane retãmaño, ñande jaháramo ko'ápe Argentina-pe, Formosa-pe, mbovy piko pépe oĩ oñe'ẽva guaraníme, Corrientes, Chaco, Misiones, Paraná, Rosario, Buenos Aires, Salta, Jujuy, umi piko oĩ tapicha oñe'ẽva guaraníme. Ojejapo avei peteĩ jepapa guasu, ojepapa mboýpa oñe'ẽva guaraníme, haimete doce millones oñeime ko Mercosur-pe ñañe'ẽva guaraníme. Ndaha'éingo peteĩ ñe'ẽ omanómava, ndaha'éingo peteĩ ñe'ẽ omanótava. Guaraníngo hekove, oikove, oĩ ñande apytépe. Ja'évo terere jaipuru guarani, ja'éramo ha'use sójo jaipuru guarani, ja'éramo jakarúta vori vori ñañe'ẽ guaraníme, ja'éramo aháta jogua mandi'o, mandi'o guaraníme, ja'éramo ka'akupe guaraníme, ka'aguasu guaraníme. Ha péva castellano-pe héra categoría, el bosque atlántico oje'e chupe. Ha ñandéve omyesakã porã Ka'aguasu Monte Grande ko péva he'ise amo ipahápe. Ha pévango guaraníme oĩ, ja'éramo Kanindeju oĩ guaraníme, ja'éramo Chore, Guyraũ Chore he'i peteĩ purahéipe Guyraũ Chore, Choréngo peteĩ guyra. Ha péicha jaháta jajuhúta, pépe Ka'aguasúpe oĩ heta táva hérambuéva ko'ág̃a. Oĩ va'ekue Ñuaĩ ymave ko'ág̃a héra Pastoreo. Ajépa. Ha péicha jajeporekáta namombyry pendehegui oĩ yũ. Ajépa. Ha umía opyta héra guarani rehe. Karajao héra guarani. Mbutuy héra guarani. Ha péante jaikuaa hag̃ua, jepémo sapy'ánte ndaja'emo'ãi mba'evete castella guaraníme, osẽta ñandéve umi táva réra. térã tembi'u réra, térã mymba réra, térã ka'avokuéra réra. Ñande ojejepokuaave ja'e tajy. Ehechápe tajy ipotýma. Qué linda planta de tajy ja'e castellano-pe, ha tajýngo guarani. Pe yvyra jarekóva pérupi héra yvyraro. Esa es una planta de yvyraro ja'éta. Ndajaikuaáingo mba'éichapa héra castellano-pe. Ha ja'éramo peichahágui este es un árbol de yvyra pytã. Avave nde'imo'ãi nde árbol rojo. Péva yvyra pytã opavavévape g̃uarã. Upéicharamo ja'úta jave terere, mba'e jaheka Santa Lucía morotĩ, ka'apiky, kokũ, ha umíva piko mba'e ñe'ẽme oĩ, oĩ pe inglés-pe mba'e umíva, oĩ pe alemán-pe umíva, umívango oĩ guaraníme. Ha péva peẽ péicha pehechakuaáta hína mba'eichaitépa upéicharõ ko guarani iñasãi. Heta ohasa asýkuri, heta ohasa asy. Heta tapicha ojejurupete va'ekue guaraníme, heta tapicha oñesũ va'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme, ha ko'ág̃a jaike sapy'a peteĩ ára pyahúpe, peteĩ ára ijojaha'ỹva, jahecharamohápe, ñamomba'eguasuhápe ñane ñe'ẽ guarani. Ko árape ko'ápe mbo'ehára Guido Espinoza rupive, karai decano, Motenondehára Luis Alberto Roa rupive avei ñañembyaty hína ko'ápe. Ha mba'ére ñañe'ẽ? Guaraníre ñañe'ẽ. Nañañe'ẽi ko'ápe inglés rehe hína ko'ág̃a, francés rehe. Ja nde'iséi ani hag̃ua ñañe'ẽ umíare. Ñañe'ẽkuaa avei umíare. Ág̃a ko árape ha ko'ág̃a ko'ápe ñañe'ẽ hína pe ñanemba'etévare, pe guarani ñe'ẽ rehe. Ñande ru ha ñande sy ñe'ẽ, ñande jarýi ha ñane ramói ñe'ẽ. Péango hína pe guarani, pe tuichaite mba'éva. Pe guarani ñanepytyvõ va'ekue ñorairõ guasúpe, Guerra del 70-pe. Pe guarani ñanepytyvõ va'ekue Cháko ñorairõme, la Guerra del Chaco. Péango pe guarani ñanemongu'éva ñande paraguayokuéra. Jarehe'ỹ ñande ndikatúi jaiko osyry pe ñande ruguýre ha ñanemopeteĩ paraguayoháicha. Ñande ñañe'ẽ aja guaraníme, ñande ja'ekuaa ñande ñandejehe paraguayo. Ág̃a nañañe'ẽvéi sapy'áramo, pépe ñande ndaha'emo'ãvéima paraguayo. Pe mba'e ohechaka ñande paraguayoha pe hapo pypukuvéva, péva hína pe guarani. Che ahechakáta ko'ág̃a peẽme ijáramo ko'ápe. Ahechakase peẽme tembiapo oĩ sapy'ánte oporandúva ikatúpa peichahágui jahecha pe guarani reko pyahúpe, oĩpa peichahágui tembiapo pyahu ñande jaguerekóva ojepuruhápe guarani ko'ág̃a abogado, tekomo'ãhára apytépe. Ko'ág̃a oĩ pe léi guasúpe, ag̃aitéma pehecháta hína. Ko'ápe ojejapóramo guare de léi pyahu, léi guasu pyahu, ha'éva Constitución Nacional 1992 guare, péva oñembohasáma kuri guaraníme. Peẽ pejeporekáramo pejuhúta ñande Constitución Nacional ha héra guarani léi guasu, 1992-pe. Ha upéramo mbo'ehára Félix de Guarania, Tadeo Zarratea ha Lino Trinidad Sanabria, mbohapy mbo'ehára katupyry, ombohasáma voi heta ñe'ẽ guaraníme. Procedimiento, técnica ha mba'e sapy'ánte umíva peikuaase mba'éichapa oje'e. Ha péva oĩma pe Constitución 92-pe, péva ogueru voi peteĩ ñe'ẽndy, ñe'ẽndy he'ise vocabulario. Péva peẽ pejeporekáramo pejuhúta, trae un glosario. Aporeko he'ise procedimiento, técnica. Arapa'ũ he'ise plazo. Arandukuaa he'ise cultura. Ary jevy jevy, cada año, anualmente. Jeroviarepy, fianza. Ja oipurumeme hína umi tekomo'ãhára, umi abogado. Jerovia, jeroviarepy, fianza. Ha péva ndajapói che. Péva ndojapói mbo'ehára Guido. Pévango pe léi guasu ojejapóramo guare 1992-pe upéramo oñemboguapýma kuatiáre. Ha péva ombotypotaite hína pe 2022-pe ombotýta hína 30 años, mbohapypa ary ombotýta hína. Aremíma oĩha ko'ã ñe'ẽ. Emarã he'ise mancha, defecto, impureza. Mbotove, ja avei peipurumeme hína tekomo'ãharakuéra, denegar, rechazar. Moneĩ katu oĩ hováipe ha he'ise consentir, permitir, aprobar. Ahasamimíta ha upéi ahechaka jeýta peẽme. Ñe'ẽngára avei ojepuru oje'e hag̃ua abogado. Péva oñemboguapýma léi guasúpe. Constitución Nacional 1992 oñemboguapýma ñe'ẽngára. Poguype'ỹ he'ise independiente, pu'akapavẽ he'ise soberanía, pysyrõ, defender. Roipysyrõta he'íramo peteĩ ñe'ẽngára térã peteĩ tekomo'ãhárape he'ise hína voy a asumir la defensa de usted o de quien sea, ajépa. Teko marangatu, la dignidad humana, teko avy repy, teko avy, teko avy javýgui upéva hína, teko javy repy, teko avy, péva multa, tembiapoukapy, léi, resolución, tekuái, gobierno. Upévare oime pende apytépe sapy'ánte omoñe'ẽva he'iho'ípe ñane retã ruvichakuéra renda, peikéramo peẽ ha pejuhúramo guaraníme pejuhúta he'i tekuái, tekuái ha tekuaitára gobernador. Ha ko'ã ndaha'éi ñe'ẽ pyahu hína, guaranikuéra ñe'ẽ hína ko'ã. Ndaha'éi upe aipo oñembyaty hague mokõi mbohapy tapicha ha'ekuérante onohẽ péa ha upe haguére jaipuru. Ko'ã oipuru ñande ypykuéra guarani, imba'ekuéra hína ko'ã. Pehecháta ko'ápe tembiaporãtee, deber, tetã rembijokuái, funcionarios o empleados públicos, tetã rembijokuái, tetãvetee, mayoría absoluta, pe sapy'ánte ñaikotevẽ pe voto ja'éva, jeporavo. Ha ndaha'éi ko, ko'ã ko ñane retãme, ha ko'ápe chakasái peẽme pe ley de lenguas-pe, avei osẽ ha oñembokuatia ha osẽ avei guarani ha castellano-pe. Pépe pehecháma oĩ pe héra guaraníme ñe'ẽnguéra léi, castellano-pe ley de lenguas. Moakã, moakãha, título, péape ñamohendáta jave título uno, título dos, título tres. Ha péa moakãha hína, título. Pehecháta ko'ápe he'i pehẽngue, capítulo, ojehupytyséva, de los fines, vore, artículo primero, artículo segundo, péa vore, vore peteĩha, vore mokõiha. Mba'erãpa, objeto, el objeto de una denuncia, ajépa, péa mba'erãpa. Ñe'ẽtee, idioma oficial, teko joavyeta, pluriculturalidad. Ha avei ko'ápe ahechakase peẽme ndaha'éi ñane retãmaño. Argentina-pe oĩ avei oipurúva ñane ñe'ẽ guarani ha'ehaguéicha peẽme. Ha peichahápe ha'ekuéra avei omoheñói ñe'ẽ. La provincia de Corrientes tiene al guaraní como su idioma oficial alternativo. Y la constitución de la provincia de Corrientes también es bilingüe. Ha'ekuéra ohai ahí castellano ha guaraníme. Desde el año 2005 el guaraní es idioma oficial de la provincia de Corrientes. Ha mba'éicha ha'ekuéra he'i provincia, tetãmini, tetãmini. Ha péva peteĩ ñe'ẽ pehendu, oiméva pehendu oje'éramo San Ignacio Guasu ha San Ignacio Mini. Ha mini he'ise michĩva, ha péva ojepuruve Argentina-pe. Ha tetã guasu katu ha'ekuéra he'i pe nación, la República Argentina. Ha la provincia, ñande ko'ápe ja'éva tetã pehẽ, departamento, tetã pehẽ. Ha'ekuéra he'i amoite tetã mini, provincia. Táva ñande ja'eháicha, táva Coronel Oviedo, amo he'íta hikuái táva Corrientes. Aty guasu, legislatura, cámara, cuerpo, parlamento, asamblea. Péa Corrientes Argentina-pe hína mba'éichapa ha'ekuéra oipuru pe guarani. Tetãmini akã, capital de la provincia. Téra oñemboguapyha, Téra oñemboguapyha Registro del Estado Civil. Oiméva katuete sapy'ánte oñeporandu mba'éicha oja'éta registro civil, ha ápe oĩ Corrientes-gua, provincia de Corrientes pegua oipuru hikuái téra oñemboguapyha. Ha peteĩ ñe'ẽ ápe jekuaameme ha ñahendúva ka'irãi, ka'irãi cárcel. Cárcel, péva oĩma guaraníme, péva ndaha'éi peteĩ mba'e pyahu, péva ndaha'éi kuehénte ojejapo va'ekue, aremíma ojepuru ka'irãi, ojepuruháicha avei yvyrakuao, yvyrakua, péicha pe ajoguahángo, yvyrakuao ha pe he'ise óga. Ha upéi ápe pejuhúta peẽ avei léi apohára, legislador, ha ha'ekuéra oipuru avei umi papapy, umi número ñande jaipurúva guaraníme, Ha oipuru avei ha'ekuéra mes he'i hag̃ua, he'i avei jasy. Ha péicha pehecháta ko'ápe mba'e tee, propiedad, mba'e tee, ha hesakuaitépengo he'i. Oimeraẽva ñande apytépe oikuaa porã, hesakã porã mba'épa he'ise pe mba'e tee, péva propiedad. Ha pejuhúta ko'ápe angete ha'épe peẽme, Argentina-pe, corriente-pe ha'ekuéra he'i avei ñande jahecha ko'ápe, justicia, tekojoja. Are'ỹ, ndahi'aréiva hína péva, are'ỹ, pronto, sin dilatación, perdón, sin dilación, pronto o sin dilación, ipya'éva. Ha péicha ñande jahekáramo, ñande jajuhúta ko'ã mba'e jaguerekomaha, ndaha'éi ku jaikótava jajeporeka, ñamba'apo hetátava, ha peichahápe hasyvéta ñande. Ahechakase avei ijáramo chéve ko'ápe sapy'aitemi. Ahechakase peẽme oiméramo pende apytépe oikotevẽva, oipotáva, ha peichahápe ikatúva, sapy'ánte oĩ he'íva ndaipóri voi, ha che ahechakase peẽme oĩha hína. Ko árape aike mboyve ko'ápe añomongeta penendive ahenói peteĩ che angirũ, mbo'ehára katupyry, ha'e omotenonde hína Academia de Lengua Guarani ko ñane retãme, ha are guive omba'apo pe Guarani rayhupápe avei. Ha ha'éngo ojapo peteĩ aranduka, peteĩ lívro, ha pépe oĩramo pende apytépe umi tekomo'ãhára, abogado umi aikuaaséva, ko'ápengo oĩ peteĩ aranduka, un libro, que tiene todo el vocabulario, la terminología jurídica guaraníme. Ha pévape ijapohare héra Carlos Ferreira Quiñones, ha'e guarani ñe'ẽ rerekuapavẽ hína, yta, yta he'ise presidente. Ha'e peteĩ ñe'ẽ guarani avei, ndaha'éi peteĩ ñe'ẽ pyahu. Ha ápe ahechakáina peẽme ikatuha pehenói chupe, oiméramo oipota ave peteĩ aranduka anambusu peteĩ un libro grueso. Ha hetaiterei marandu pejuhúta ko'ápe. 0981 732 342. Aikuaágui peichahágui oimeha pende apytépe oikuaaséva, moõguipa ikatu ojogua térã oguereko ipópe ko aranduka, kóva ko libro. Carlos Ferreira Quiñones héra ijapohare, 0981 732 342. Ko'ã mbohasa jeýta mbo'ehára Guido Blanc upéi. Ha tekojoja ayvureko ombohéra ha'e terminología jurídica. Péva ñande jaguerekóma ha péva osẽ akue ñepyrũrãme 2016-pe. Péva iporã. Ha ipahaitépe avei ijáramo che ahechakase avei peẽme kóva ko Ore rojapókuri peteĩ mbo'esyry, peteĩ curso, ha péva rojapokuévo rojapókuri umi tekojojaharakuérandi, con jueces, he'i ko ñe'ẽ jueces de verdad. Ha peichahápe rombo'e chupekuéra mba'éichapa oiporũ'arã hikuái pe guarani dentro de un juicio, mba'éichapa ikatu. Ha ha'ekuéra voi ojapókuri pe oha'ã hikuái pe juicio, un simulacro de un juicio oral en guarani. Esto fue ya en el año 2016 y yo no sé, voy a tratar de proyectar y ustedes me dicen si se puede escuchar y se puede ver. Ya ndaikuaáinte ikatúpa pehecha pehendu hína. Por lo menos una partecita, de todas maneras voy a pasar también las Ahechaukachénte peẽme mba'eichaitépa ko'ág̃a ñande jaguereko. Jaguerekóma ñande heta mba'e guaraníme oĩva ha ikatúva peichahágui ñanepytyvõ pe ñane rembiapópe. Ko árape che ambo'apu'ave ajépa pe parte de derecho, de ciencias sociales, la parte política, ja pe política ndaha'éi partidaria ko'ápe, pe política ñane retãme. Ñande jaheka ñane retãygua oiko porã, ñane retãygua hekove are, ñane retãygua hekokatu, ha upearã tekotevẽ jaipuru pe guarani. Che apeve ag̃uahẽta ha oiméramo porandu castellano guaraníme, che ko árape añe'ẽve guaraníme ahechaka hag̃ua peẽme ikatuha jajapo peteĩ tembiapo guaraníme. Ha mbeguekatúpe avei namoñe'ẽi mba'eve, che ko'ápe añe'ẽ penendive kuatia'ỹre hína. Ha ko'ã mba'e che aikuaáguinte amombe'u avei peẽme. Upévare apeve ag̃uahẽta che ha oiméramo aikuaái mbo'ehára Guido térã mbo'ehára omoakãva facultad oikuaaséva ha'ekuéra térã pende apytépe oikuaaséva, apyta ohendúvo ko'ág̃a. Néi mbo'ehára jahejáta ko pa'ũ ikatu hag̃uáicha tapicha oĩva guive ko ñembyatýpe ojapo porandu oikotevẽramo. Pehupikuaa pende po, ỹrõ katu peikéntema oĩ la pene porandúre. Ha'e jeýta, tipo ku omendáta aporte, ha'e jey. Oĩramo porandu ojapo hag̃ua ko karai Joselo Chamorro, Joselo, rohendúma. Ahecha joaitéva enterove, che aguyje. Ave che katupyryve che mbo'eharakuéra. Una pregunta. Mba'e la ja discrimina la ñande ñe'ẽ guarani che ahecha ko'ag̃aite pe escuela, facultad, incluso ñañe'ẽramo la guaraníme ha'ete ku jajeapo'ivéha, es algo una un pensamiento, no sé, una cultura que nosotros tenemos intrínseco porque tal vez lo relacionamos más con los indios guaraní. Esa cultura yo creo que a la juventud de hoy en día prácticamente, por decirlo así, poco nada le interesa hablar guaraní, ¿verdad? Y de a poco estamos perdiendo, porque el idioma guaraní es nuestro reflejo, nosotros los paraguayos, que nos distingue con los demás, ¿verdad? Vos te vas en otro lugar, Argentina, España, además ellos vienen paraguayos, mole, ¿verdad? Y de repente yo digo, ¿verdad? Que, no sé, eso depende de nosotros, de la familia, o depende de un sistema curricular que se dice, ¿no? ¿Verdad? Que en la escuela de escolar básica se debe enseñar la lengua materna y todas esas cosas, ¿verdad? Pero vos por tu experiencia, ¿verdad? Que me encantó escucharte, profesor. ¿Qué decías de este aspecto que mencioné, ¿verdad? Y desde ya agradecido por el espacio. Néi, aguyje Joselo, peãngo peteĩ mba'asy ha popypukúva hína, ndaha'éi ko'ag̃aguánte. Che oje'i ha'ékuri peẽme pe posguerra del 70-pe, pe guerra del 70 oñepyrũ mboyve, oĩma akue voi he'íva jajukava'erã guarani ñañemomba'eséramo Paraguáire. Ha pe guerra rire péa hatã ojeity ñande ári ha guarani ári. Che hetáma aheka, heta ndima añemongeta umi pytaguakuéra, umi ambue tetãmeguándi, jahechápa oĩ peteĩ ñe'ẽ ojoguáva guaraníme, pe ijehasa asýpe. Ha ndajuhúi gueteri peichaite peve ohasa asyetéva. Ha péango ko'ag̃aite peve ñañandúva ko cerro. Ko'ag̃aite peve pe Guarángo oike hatã ñande apytépe, oike mbarete ñande apytépe. Heta ñande ja'o hikuái ñañe'ẽ haguére guaraníme, heta ñande jorupete ñañe'ẽ haguére guaraníme. Ha mba'e ojehu? Ikatu péicha avei ñande ru, ñande sy ndoipotáigui ñande jahasa vai, he'íntema ñandéve ani hag̃ua ñañe'ẽ guaraníme. Ha pe arapykuerépe ko'ag̃aite peve ñande rupytýva hína. Ha che, chérõ g̃uarã, José, lo ahecha ko'ág̃a hetave oĩ mitãrusu ohayhúva pe ñane ñe'ẽ. Che aiko opa henda rupi, aha heta henda rupi ko ñane retãme. Ha ikatu okaha mombyrymbyry ha ikatu ko'ápe. Kuehe pyhare aime peteĩ aty guasu, peteĩ vy'a guasu ojejapóva Paraguayetépe, shopping Mariscal López, ikate meme apytépe ngo. Ha kuehe ojepurahéi polka, ojejeroky, aha che ha'e ñe'ẽpoty, ojepopetepa hikuái. Ha péva ndaha'éi vyrorei hína, péva tuicha mba'e. Ha oĩ heta mitãrusu ko'ág̃a ohaíva guaraníme ojapóva ñe'ẽpoty, mi puraheihára. Che ahecha jepi oĩ peteĩ katupyrýva guaraníme ha he'i aháta aikuaave hag̃ua añemoaranduvéta ko'ág̃a aikuaaseve pe guaranípe ha puraheiharakuéra apytépe oĩ heta. Umi ipyahuvéva oĩ Néstor López, peikuaa pe Dani Meza, umíva opurahéi meme hikuái guaraníme ha umíva mba'e hína, umívango techapyrã, ejemplo, umi mitãrusukuérape g̃uarã. Ha jaha jahahápe jahecha ág̃a imbeguénte la Joselo. Ha mba'épe otra cosa jarekóva, ambue mba'e jaguerekóva, ne'ĩra hekojoja hikuái. Pe kuatiápe oĩmbaitéma, ág̃a pe hekohápe nahániri. Ha ko'ag̃aite ningo guarani oñembo'e mokõi aravónte, dos horas, ha castellano oguereko cinco. Ha mbo'ehára guarani oike kotýpe ha ohenói aja la lista opáma la hora. Ha pe castellano ngo cinco horas, ndéko rehecha cinco día la semana castellano ombo'évape ha guarani ombo'évape oike voi peteĩ ka'arúpente ha pépe opáma. Ha upéi ahárõ jey jámo ou jeýta pe ára pokõindy oúvape. Ha umíva umi mba'e tekotevẽ ñamoĩ porã. Ha pe ipahápe ahecha nde pe ñe'ẽ taha'e ha'éva, oikove ha oikovéta ojepuru aja. Upévare tekotevẽ ñande ñande rógape ñañe'ẽ, taha'e ha'évandi. Ha che ndaroviaguasúi katu ko'ág̃a che aikuaa ymave, ñamoĩ che peteĩ treinta áño mbohapypa ary tapykue gotyo, Heta oĩ tapicha nde'iséiva moõguáva, heñói va'ekue ñamoĩ chéve Ka'asapápe, Itapúape, Ñe'ẽmbukúpe, taha'e ha'ehápe, ha nde'iséi okyhyjégui. Ha péva heta ára ko ñane retãme oñemboyke pe okarayguávape. Campesino oje'e aja, ha ñe'ẽ pohýi ári. Ha ko'ág̃a ohasa péva, ohasa oimeraẽva ojerovu ko'ág̃a he'i hag̃ua omoõguáva. Ha péva peteĩ mba'e pyahu, ha péva pe ajoguahái pe guarani rehe oiko ñepyrũva hína. Ikatu heta angápe oñeñandu'ive, ikatu oĩ tapicha oñandu'ive, ág̃a chénte ha'e peẽme pe aikoha rupi ahechakuaaha iñambueha. Che ko che aremíma hína kóvape, 45 áño ojapo aikoha guarani rapykuéri. 45 áño, ave 45 áño ko heta mba'éma ahecha. Ha chérõ g̃uarã peporandúramo che mávape guarani oiporãvéva, ahecháta peẽme ko guarani ko'ág̃agua, ko árapegua, ko'ág̃a jaipurúva penendie hína. Péape oĩporãvéva. Péicha ha'éta ndéve Joselo, oĩve peteĩ tembiapo ko'ág̃a oku'eha oho hína, oku'e mbegue'imi oho, ág̃a oku'eha ha ohoha tenonde gotyo oho hese hína Joselo. Néi, oĩramo porandu ojaposéva, pépe ohupi José lo japorandúma kuri. Norma, Norma Fleitas. Maitei mbo'ehára David. Mba'éichapa Norma, mba'etekóva? Iporãiterei rasa korócho, ereháicha nde. Che roryeterei ningo ko pyharépe ikatúre aime ko aty guasúpe ha che roryve rojuhúre orendive mbo'ehára. Ha ndaguerekói porandu. Romomaiteisemínte ha amog̃uahẽse ndéve che vy'apavẽ ne rembiapóre Ha aguyjetaite heta che rekombo'e haguére ymaite amo táva Ka'aguasúpe ñane ñe'ẽ guarani. Upéva mog̃uahẽse ndéve ha aime hína ko'ág̃a temimbo'éramo abogacía-pe UNCA-pe. Temimbo'éramo ko'ág̃a aime hína. Aguyje mbo'ehára. Peteĩ maitei ichupe akóinte che aiko jepi ahecha hecha umi mba'e pejapóva hína. Norma guaraníme oñemoarandu guaraníme ha'e peteĩ umi ha'éva peẽme umi ipyahuvéva rehegua hína. Ha'e mitãkuñámema oñemoarandu guaraníme ha ko'ag̃aitépe oho heseve hína. Ha peichagua jareko heta ñane retãme. Ja avei hína che pe José oporandu rehóva hína. Ymavéngo oiko hag̃ua taha'e ha'e avei mbo'ehára guarani ojejúma térã Paraguáype. Ko'ág̃a g̃uarãngo hetaiterei hendápema ikatu ñañemoarandu Oviedo-pe, Ka'aguasúpe, San Joaquín, pe Ka'aguasu tuichakue javeve ojejopóta jaha jahahápe che mbo'esy guarani ñe'ẽ rehegua ha umía hína umi mba'e pyahu. Akónte ahecha peẽme Upéicha sapy'ánte mbeguemive, sapy'ánte ipya'emive, ág̃a ohoha tenonde ojohu. Aguyje mbo'ehára Norma ha che avei ndéve g̃uarã che maitei oiporýva. Una, un comentario más, profesor, y a los presentes también. Acotando un poquito lo que usted había dicho hace un rato, yo soy una de las personas con lengua materna en guaraní y con orgullo puedo decir que hablo relativamente bien el castellano también y me manejo relativamente bien, puedo decir Jaipotáramo taha'e ha'éva oñe'ẽ porã castellano-pe, peteĩ mba'e jajapo va'erã, ñambo'e chupekuéra castellano. Ani ja'e guaraníme oñe'ẽ haguére, upe haguérente oñe'ẽ vaiha castellano, nahániri, avavénteko nombo'éi chéve castellano. Guaraníngo guarani. Ha péango peteĩ ñe'ẽ ha che aikuaakaséramo ambue ñe'ẽ, taha'e ha'évape ambo'émante va'erã péva pe ñe'ẽ. Ha péango pe heta jey ñande rapicha sapy'ánte pe otaky hag̃ua pe guarani osẽ he'i umi umi mba'e. Ha heta hendápe, Suiza-pe oñe'ẽ irundy ñe'ẽ, ha pépe ha'ekuéra nde'íri nahániri oñe'ẽ haguére alemán-pe, upévare oñe'ẽ vai francés-pe, térã upévare oñe'ẽ vai italiano-pe. Ndaipóri upéva. Ha'eháichante peẽme tekotevẽnte ñambo'e pe ñe'ẽ pyahu, ñe'ẽ ndojekuaáiva. Ñande ojapytépe ñañe'ẽmbaite guaraníme, oĩ heta oñeñandu porãva oñe'ẽramo guaraníme, ha ikatu heñói omano meve oñe'ẽ guaraníme, ha avavéngo ndaikatúi he'i chupe oñe'ẽ hag̃ua castellano-pe noñe'ẽséiramo. Ha oñe'ẽ, oñe'ẽséramo oñeha'ãta ha tekotevẽ oĩ ombo'éva ichupe. Ñapéango ndomo'ãi por obra y gracia del Espíritu Santo, ajéva. Ha peteĩ ñe'ẽngo jaikuaa hag̃ua ñañemoarandu mante arã, ñahendu va'erã, jaipuru va'erã ha peichahápe jaikuaáta. Upévare mbo'ehára Guido Umíva he'íva péicha ndoikuaáiguinte he'i hikuái. Oikuaáva, oikuaa porã avei pe ñe'ẽ nañanembotavyha. Upéva ñanemoarandu. Ha péva tekotevẽnte péva hesakã ñande. Jaipotáramo ñande rapichakuéra oñe'ẽ castellano-pe, ñambo'e chupe castellano. Ha'e oikuaáma guarani. Ág̃a ndoikuaáiva mba'e castellano, mba'e jajapo va'erã, ñambo'e chupe castellano. Ha péicha avei pe oñe'ẽva castellano oikuaaséramo guarani mba'e jajapóta, ñambo'e chupe guarani. Ha ndaja'emo'ãi castellano-pe oñe'ẽ haguére upévare oñe'ẽ vaíta guarani. Nahániri, ñambo'énte va'erã mokõivéva ha pépe jaikuaáta mokõive ñe'ẽ. Iporã mbo'ehára aguyje. Néi, oĩramo porandu, ikatu ijapo ko'ág̃a térã japépe hína. Ikatúti un minuto último, último. Néi, José. Ande casa pa aprovechaseterei la pende arandu ryru. La ciudad del hechizo y del encanto. Bueno, termina ese profesor. Puede ser, pero tipo una traba, por decirlo así, el hecho de que hablar es más fácil guaraní, eso, ¿verdad? Pero el hecho de escribir dificulta porque sabemos que para poder escribir correctamente guaraní tiene muchas formas fonéticas, ¿verdad? Usó muchas palabras, no se pronuncia, no tiene, ¿verdad? El abecedario y cosas así. ¿Puedo decir que eso es impedimento o no sé, no es impedimento, sino por decirlo así, una quitar un poco el conocimiento del guaraní? Ah, hay una respuesta, está castellano. Hay una respuesta sencilla a eso. Muchas veces la presunción de que el guaraní es más difícil no pasa más allá de ser una presunción. Yo les voy a poner un punto nomás de comparación, porque estamos hablando de escribir, lo que planteó José, escribir y por consiguiente la otra cara de escribir es leer, así como de hablar es escuchar, ¿verdad? Pero acá es escribir y leer. Yo les invito, seguido acá a nuestro encuentro de hoy, busquen ustedes en internet o si tienen en la casa un libro específico de gramática o de ortografía del castellano, cuántas reglas ortográficas tiene el castellano para usar letras, acentos y signos de puntuación. Tres cosas hace la ortografía. Regula el uso de las letras, de los acentos y los signos de puntuación. El castellano, según la Academia de la Lengua Española, tiene casi 100 reglas ortográficas. Y no estoy recordando 97. Y dentro de esas 97 existen lo que se llaman las excepciones. Excepciones que son ¿qué cosas? Son reglas dentro de las reglas. Si a mí me dicen las palabras llanas que las palabras llanas llevan acento en la penúltima vocal, excepto excepto, bueno, mía, en mi grava excepción, ya castellano voy a meter 4000 razami. O sea, que la persona que quiere escribir, miren que yo doy clase de castellano en la Facultad Politécnica acá de La Puna, hace años. Pero si no va, también ya puede ir, vea, lleva. Porque si les digo esto, les voy a decir, voy a justificar por qué les digo. Conocer 97 reglas y 4072 excepciones es imposible. Si yo voy a desarrollar eso en un año, es imposible, porque yo tengo que dar otras cosas también. Entonces, si yo comparo con el guaraní, el guaraní tiene 4, y acá les muestro los 4 de la mano, 4 reglas ortográficas. ¿Y saben cuántas excepciones? Ninguna. Ninguna. Ahora yo hago la siguiente pregunta. ¿Qué va a ser más fácil? ¿Conocer 4000 y un poco más de reglas o conocer 4 reglas? Tendrían que estar absolutamente locos ustedes o yo, alguien que me diga, no, es más fácil conocer 4000 reglas, es más fácil toda la vida. Yo me encanta aprender 4000 reglas. Mentira, 4 reglas son las fáciles. En guaraní, yo consigo que la gente me escriba en un mes, un mes y medio. Les doy una clase intensiva y les aseguro que va a escribir. ¿Por qué? Porque en guaraní no hay el problema que tenemos en castellano, no existe el problema que tenemos en castellano. En castellano hemos aprendido a escribir de memoria. Y ustedes son testigos de lo que yo digo. errores ortográficos ahí cacharrata en castellano. Pero apata hay errores. Solamente que vos lo repetís, no metió acá, no, el castellano más fácil, el guaraní es más difícil. ¿Cómo va a ser más difícil si tiene cuatro reglas? Voy al ejemplo. Palabras como va, ve, vi, go, gu, en castellano se pueden escribir con B larga y con B corta. Por ejemplo, bueno, bueno, o bien, bien, con B larga. Pero si yo digo viene, escribo con B corta. Yo les puedo asegurar que hay un montón de gente que escribe viene con B larga. ¿Y por qué? Porque se confunde. Porque en realidad en Paraguay no pronunciamos la B larga. Nadie dice va, B, va, bueno, bueno, bien. Bilabial explosiva. Nosotros decimos Paraguay solamente la B corta. ¿Y qué tiene guaraní? B corta. Va, ve, vivo. Acá es con B corta. Vosá es con B corta. Todo es con B corta. En el medio, al principio, al final B corta. Después B larga. Va y se puede ya ahorita. Ahora alguien va a decir, pues está la MB. No, pero eso es B. Se puede decir bam, bem, bim, bom, bu, bu, biri, ay, bataca. Y usamos la B, la MB larga, que se llama B. Pero para decir va, ve, vi, vo, solamente la B corta. Ahí tenemos una ventaja. Eso no es una dificultad en el guaraní, esa es una facilidad del guaraní. ¿Qué otra cosa? Sa, se, si, so, su. En castellano podemos escribir sa, san, podemos escribir sa, zapato, con Z. Se, cena, con C. Sí, cine con C. Y yo, sapo, con S. Yo tengo tres letras y un solo sonido. Y ustedes van a darse cuenta que hay gente que fácilmente comete errores al usar la S, la Z y la C. ¿Y qué tiene guaraní? Guaraní solamente tiene la S. Sa, se, si, so, su, solamente S. Ni la de llave se ve, la como hay de llave guaraní, de código. Solamente existe la S. Para, por ejemplo, ka, ke, ki, ko, ku. Ka, ke, ki. En castellano la C, para decir casa. La Q, para decir queso. En realidad tenemos que escribir cueso. Y eso aprendimos de memoria. Todo el mundo que ustedes escribe cueso y lee queso. Voy a escribir Kiko y Kiko con K. ¿Y saben qué letra es guaraní para acá que aquí? Solamente la K. Va y se ve llavista. Va y se ve llavista, si le ponen otra letra. Entonces, hay una serie de mitos, mitos así, tipo cuculele, así la guaraní. Ah, y pagamos la guaraní que está gratis la y vaga, la ñande ya, y bajo me bota, pues. Mentira. Nadie estudió. Y hay muchos que no quieren estudiar. Sencilla la cuestión. Y el guaraní se aprende estudiando. Se aprende hablando. Pero si ustedes quieren mejorar, se tienen que estudiar. ¿Cuánto tiempo estudiamos castellano y hasta ahora escribimos mal? ¿Cuánto tiempo estudiamos castellano y hasta ahora hablamos mal? Entonces, démosle la misma ventaja también a guaraní. ¿Por qué no vamos a estudiar guaraní un poquitito por lo menos? Y después decir, bueno, había sido que no era tan difícil. Pero ñande la yeye ya japao. Así se metió esa famosa historia que dijo el profesor Guido, es cierto, todo el mundo dice, no, por culpa de guaraní hablamos mal castellano. Mentira. Por culpa del guaraní, no, no, el guaraní no tiene culpa de nada, ni el guaraní hablante no tiene culpa de nada. Él habla guaraní, el guaraní es una lengua independiente, ni se parece al castellano, por eso empecé por allí hoy, demostrándoles que son dos lenguas diferentes, que nosotros sabemos construir en las dos lenguas, que nos falta vocabulario nada más. Pero, redondeando entonces la respuesta, para mí la respuesta es sencilla. Desde el momento que yo les digo el castellano para escribir, tiene 4.000 y más reglas, y el guaraní para escribir tiene 4 reglas. Y allí ya digo todo. Uno de los dos es más fácil. Adivina, adivinador. Jahechami oimépa porandu ndaiporivéiramo hag̃ua ñande ñembyaty. Ndaiporivéima porandu, che aikuaapaitéma hesakã porãitei voi mbo'ehára David la ne ñe'ẽ. Péicha peẽtama. Ndoroikuaái ningo ore mba'eichaitépa heta ndéve ko rejapóvare. Ndaiméne eheja ne rembiapo, emboyke ne rembiapo reime hag̃ua orendive ko aravópe ha embohasa hag̃ua ore pe kuaapy nde rekóva. Iporã ñande paraguayoháicha ñamombarete ha jaipuru pe peteĩ ñe'ẽ he'íva ojahéiva ipyapýre, ojahéi ijehe. Ha pe la ikovéva ja oĩ heta tapicha oho Argentina-pe ha oipe'a la ikuaapy ijehegui, he'ise upéva ha'e ojaheiha ijehe. Upéicharamo ñande ñaĩve ko'ápe Paraguáipe ñamombarete, ñambotuicha, ñamomba'eguasu guarani. Néi, ág̃a ne karai David ombohasáta chéve nde correo, oĩ hína peteĩ kuatia'atã, upévape hína rome'ẽ nde aguyjetaite orepytyvõ haguére ha eme'ẽ haguére avei oréve heta kuaapy ndeikuaáva ikatu hag̃ua eporãmie, roñeha'ãmie guarani ñe'ẽme. Péina decano mbo'ehaovusupegua Luis Roa oprepara peteĩ reconocimiento rombohasaséva nde ág̃a nde néi arandu hína ajépa ñambotýma hag̃ua ko ñembyaty. Ha ha'e jey karai David aguyjetaite ndéve g̃uarã Ñandejára ha Tupãsy tanderesape, tanderovasa ha katuínte teguereko po'a ikatu hag̃uáicha ambue ára rekotevẽ jey nderehe reime jey hag̃ua. Aguyje mbo'ehára Guido ha avei mbo'ehára guasu Luis Rodas-pe ha opavavetévape, mbo'ehára, temimbo'ekuéra, guarani rayhuhára, peiméva ko pyharépe ko'ápe, heta vy'apavẽ ko'ã ambuéramo guarani ñe'ẽ ára ha peteĩ mba'énte hemby ñandéve, jahayhuve, jaipuruve pe ñane ñe'ẽ, jepémo sapy'ánte ñapa'ãpa'ã ani jajepy'apy umíare, ojehúnte avoi niko. Tapérengo ñañe'ẽ porãvéta jepehávo hína, nañañe'ẽiramo péape ivaíva. Ñañe'ẽramo ha ñañeha'ãramo ñasẽta chupe pe ñande jaipotahápe hína. Aguyje jo'a jo'a mbo'ehára Guido ha tapehasa porãite ko pyhare. Ajerurese opavave oĩvape hína, topikára ha ejepopetemi karai Davídpe. Ha'éko na no ha'éko reieténte ou hína ko'ág̃a oime ñanendie ome'ẽ hag̃ua ñande ikuaapy ha jajepopetemína chupe. Aguyje mbo'ehára doctor David Galeano. Aguyje mbo'ehára Luis. Oĩ heta marandu nde ahí David. Heta ñe'ẽmondo og̃uahẽ ñandéve hína Facebook Live rupive. Amoñe'ẽmi ñandéve peteĩ he'i ko'ápe che roryete porohendúramo he'i, chembovy'aiterei ha chembojerovia avei he'i, añuã mbarete opavavépe he'i Péicha hína ou tapichakuéra ohendúva hína Facebook rupive. He'i avei kóva que importante es conocer de nuestro dulce idioma guaraní porque nos fortalece culturalmente y como uno de los poquísimos países oficialmente bilingües y que mantiene su lengua indígena. Por detalles como ese nos valorizan enormemente en el extranjero. Péicha hína oĩ ñamondo ñane g̃uarã David ha avei Hepyme'ẽ rombohasa ndéve ha péina ñeme'ẽta ñandive ikatu vovénte. Aguyje avei karai mburuvichavete Luis Rodas, oĩ avei Víctor Melgarejo, ha'e técnico en computadora, informática, Nilsa, Nilsa Arce, secretaria general de la facultad, oĩ avei hína era la, la coordinadora. Está también Romina, mucha gente que trabaja en la función pública, que son funcionarios en la facultad, ahí en ñanendive karai David. Néi, ya, ya no upéicha mba'e mba'e ni omenda upéicha ahí. Ojevýta upeichaite. Néi mbo'ehára, aguyje. Upéicha ojevýtaramo. Aplauso. Aguyje peẽme.